Quelle absence que d'écrire. Où je suis, il n'est pas facile de t'écrire, d'entrer avec toi dans le cahier, pour le refermer, pour y être seul, avec toi, ne serait-ce qu'un instant. Chambre collective, à 5 lits, mais nous sommes souvent davantage. Là, il n'y a pas d'intérieur, mais des armoires et l'ennui de ces murs verts. Où aller, s'il suffisait d'aller? Le mieux, peut-être, est de rester là où nous sommes, et resterons, inconnus, comme ceux qui n'attendent rien sous un platane. Ta lettre est ici, où je n'entends plus que des mots, où je n'ai que ce sel. J'ai reçu ta lettre, ton écriture de gauchère, rapide et tordue. Tu me demandes si ça va. Te répondre est facile. J'aperçois toujours les mêmes prédateurs, les mêmes gens, qui se dévorent les uns les autres, dans la vase. T'écrire, c'est construire la petite hutte de Nicolette, fleurie, dedans et dehors, qu'il y ait juste assez de place pour 2 amants, où filtre un rayon de lune. N'être pas sans ce que tu fais, me plonger où tu es, entrer en toi par tes gestes, par ceux qui désignent la lune. Si tu veux, nous habiterons ce petit livre, qui se voulait une lettre, avec des crayons de couleur et du papier à dessin, avec des journées de pluie et de soleil passant le pli d'une main à l'autre, jusqu'à le faire parvenir au sourcier ou à l'idiot, à celui dont tout le monde se moque, mais qui vit, lui, dans une maison contraire, peinte et repeinte à la chaux, où la mort peut entrer et sortir comme elle veut, avec qui elle veut. Le jour de notre mort, ils n'ont trouvé qu'un peu d'herbe et de feu, de quoi faire un nid, et réchauffer leurs mains froides. Dès l'aube, ne trouvaient dans le lit qu'un peu de soleil, que le jour qui se lève, et les graines que j'avais laissées dans tes mains. J'ai toujours su que tu parlais du soleil et des nuages qui sont en nous, que ta voix se mêlait au jardin. J'ai toujours trouvé un oiseau chanteur sur ton épaule. Et là où tu étais, toujours, il y avait de l'encre. J'ai vidé la page pour que tu puisses entrer, pour que tu t'habitues aux couleurs de chaque mot. Assieds-toi près du centre, à côté de ma main. Demain, je n'aurai pas fini. Je te regarde pendant que tu lis, seule, assise, sans voir que je suis nu derrière ce que tu fais. J'ai l'audace du rouge-gorge sur le manche d'un outil. Je m'approche au plus près de toi jusqu'à me poser sur ton épaule. Ta main me rejoint, tu me regardes. Nous parlons des enfants, d'un livre ou d'un film, de quelques événements.
Le soir, si je peux, je t'écris un poème qui nous sert de caisse ou de tiroir. Dedans, il n'y a pas que des ruisseaux, un chemin où quelqu'un se promène. Tout ne va pas toujours bien entre nous, quelquefois mal. Nous n'avons plus la même voix, plus de patience. Nous allons chercher ce qui pourrait nous séparer et qui nous sépare quelques heures. Des mots qui vont toucher un fond, un endormissement, nécessaire à une continuité. Des mots qui nous sauvent, que la souffrance ou l'habitude nous cachait. Des mots qui nous privent l'un de l'autre, un instant, pour franchir une frontière. Je n'ai jamais su par où tu étais passé, mais tu es là, avec un peu de terre et de sable dans tes mains, avec ce rosier blanc que tu aimes. Par où tu es venu, sans faire de bruit, comme un parfum. Ta présence est mon seul présent. Je ne sortirai pas de cette source. Je ne dis rien. Je te cueille un épi de lavande. Je prends ta main sous la pluie. On regarde ce bout de jardin, les acacias de la colline. C'est tout. De ton regard, je ramène une constellation.